Ног 2025 азы цытӕн Мегафон Южная Осетия-йы кусджытӕ компанийы генералон директор Николай Фирсовимӕ бабӕрӕг кодтой не мбӕстӕгтӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста ӕмӕ уыдонӕй абоны онг сӕрӕгас чи у, уыдоны. Ветерантӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын загътой иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Николай Фирсов банысан кодта, зӕгъгӕ, мах никуы ферох кӕндзыстӕм, сабырады ӕмӕ нын амондджын цард чи рхаста, уыдоны хъӕбатырдзинад. Большое вам спасибо за тот ратный труд, который был вами пройден. Мы преклоняемся вот, ну, до земли, потому что вы сделали для нас очень многое. Сколько мы будем жить, столько будем помнить. Не только мы, наши дети будут помнить. Память останется всегда в сердцах. Вам большое вот, честно человеческое спасибо за то, что вы есть, вы живете. В наше нелегкое время вам спокойствия, добра, здоровья, главное, чтобы мы вас еще не раз, не раз еще приезжали поздравлять не только по праздникам, но и по дням рождения. Къусраты Ильяйыл цӕуы 95 азы, ӕмӕ йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ уый йӕхи хаты уӕнгрог. Йе мкъай Джиоты Натальяимӕ хъӕрмудӕй цӕрынц ныр 27 азы дӕргъы. 27 лет мы живем вместе, он для меня сердце, он тоже меня на сердце называет. Зӕрдӕ кӕм дӕ? Вот так. Я за ним хорошо слежу. Акци «Подари тепло»-йы фӕлгӕтты ма арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд Къудухты Ефросиньяйӕн дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызтысты, уӕззау цард уыд, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ бафӕндыд, цӕмӕй ныры фӕлтӕртӕ уой ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Къудухты Ефросинья ма уазджытӕн балӕвар кодта йӕхи къухтӕй быд хӕдзарон дзаумӕттӕ дӕр. Ӕрвузныг дынджыр кӕй ӕрбацыдысты. Нӕниз ут, нӕ маст ут, Хуыцауы ныххуысгӕнӕг уӕд мӕ бӕсты Хуыцау. Стыр бузныг, стыр. Цӕудзысты азтӕ, фӕлтӕртӕ ивдзысты фӕлтӕрты. Фӕлӕ махӕй рох никуы уыдзӕн, абон сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдоны хъӕбатырдзинад ӕмӕ рухс нӕмттӕ. Хъотаты Алена, Кокойты Александр, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон.